characteristics of AM receiver. So it is stability, selectivity, fidelity, IFRR, all that points we have seen. Then we have seen the concept of mixer. Mixer is a block which performs the operation on the two input signals, and at output we get the resultant signal. AM screen is visible to all? Hello? Screen दिसते सगळ्यांना? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Receiver. Yes, okay. AM receiver मध्ये RF चं IF मध्ये कन्वर्जन करण्यासाठी आपण फ्रिक्वेन्सी मिक्सर किंवा मिक्सर हा ब्लॉक यूज करतो. There is one more point you have to note that what is need of conversion of RF signal into intermediate signal. कारण असंही डिटेक्टर मध्ये त्याच मॉड्युलेटिंग सिग्नल मध्ये कन्वर्जन करतोच आपण. Which is the actual block which is converting the AM signal in the original modulating signal form. कुठल्या ब्लॉक मध्ये होतं ते कन्वर्जन AM चं मॉड्युलेटिंग सिग्नल मध्ये? Detector. Okay. So AM is getting converted into modulating signal in the block which we call it as detector. Okay, हे detector मध्ये होतं. मग before, okay, so I will highlight this with some specific color. हे झालं डिटेक्टरचं फंक्शन. मग डिटेक्टरच्या इनपुटला ऑलरेडी कुठला सिग्नल आहे? Which is the signal at the input of the detector? That is in RF form. Okay. हे झालं डिटेक्टरचं फंक्शन. डिटेक्टर काय करतो? आपल्या RF सिग्नलला किंवा AM सिग्नलला मॉड्युलेटिंग सिग्नल मध्ये कन्वर्जन करतो. पण सुपर हेटेरोडाइन रिसीव्हर मध्ये काय होतं? तो AM सिग्नल बिफोर गिव्हिंग द AM सिग्नल टू द डिटेक्टर ब्लॉक, AM हा जो हाय फ्रिक्वेन्सी सिग्नल आहे RF सिग्नल, त्याला आपण इंटरमिडिएट फ्रिक्वेन्सी मध्ये कन्वर्जन करतो. अँड इट इज डन बाय विच ब्लॉक? Which block is doing the conversion of RF into IF? IF frequency म्हणजे intermediate frequency. आपण जर रेंज डिसाइड केली RF, IF आणि मॉड्युलेटिंग सिग्नल, तर कसं सिक्वेन्स लागेल? सगळ्यात जास्त फ्रिक्वेन्सी कुठल्या सिग्नलची असते? RF ची. RF नंतर IF आणि त्याच्यानंतर आफ्टर दॅट मॉड्युलेटिंग सिग्नल फ्रिक्वेन्सी और मॉड्युलेटिंग सिग्नलच्या फ्रिक्वेन्सीला आपण काय म्हणतो? वन मोर वर्ड इट इज AF. त्यामुळे हा सिक्वेन्स लक्षात घ्या. RF म्हणजे सगळ्यात जास्त फ्रिक्वेन्सी, IF म्हणजे इंटरमिडिएट फ्रिक्वेन्सी. इंटरमिडिएटचा अर्थच काय होतो? मधल्या रेंज मधली. मग आपल्याला ऍक्च्युली RF चं कन्वर्जन ऑडिओ फ्रिक्वेन्सी मध्ये करायचं असतं. दॅट इज डन इन डिटेक्टर. पण जास्त इनपुट हाय सिग्नल हा लो फ्रिक्वेन्सी मध्ये कन्वर्ट करणं अवघड जातं. व्हेअरएज इंटरमिडिएट फ्रिक्वेन्सीचं मॉड्युलेटिंग सिग्नलच्या फ्रिक्वेन्सी मध्ये कन्वर्जन करणं दॅट इज इझी टास्क ॲज कम्पेअर्ड विथ RF कन्वर्जन इनटू AF फॉर्म. आता सुपर हेटेरोडाइन रिसीव्हर मध्ये IF चं कन्वर्जन AF मध्ये होतं आणि TRF रिसीव्हर मध्ये RF चं कन्वर्जन AF मध्ये होतं. आणि जे काही मिक्सर किंवा इतर ॲम्प्लिफायर किंवा जे काही ब्लॉक असतात, so in oral the question may be asked why the RF is converted in form of IF. IF मध्ये नाही कन्वर्ट केला तर AM रिसीव्हर वर्कआउट होत नाही असं काही आहे का? मी काय सांगते लक्षात घ्या. कसं आपण जर RF सिग्नलचं कन्वर्जन IF मध्ये न करता डायरेक्ट तो डिटेक्टरला दिला तर त्याचं डिमॉड्युलेशन होत नाही असं आहे का? होतं का नाही डिमॉड्युलेशन IF मध्ये कन्वर्ट न करता? Yes. औदुंबर होते modulation. But why we have to add this step of conversion of RF into AF? Because whatever are the amplifiers and all other blocks, those are, it is easy to design that particular blocks in that IF frequency range. That's why we are converting it in the form of
IF first and then it is given to the detector for demodulation. And what is the standard IF frequency for AM receiver? What is value of this IF frequency for AM receiver? Kitty values. Others also give the answers. Dhaneshwari, what is the value of IF frequency for AM receiver? IF frequency ची व्हॅल्यू किती आहे AM receiver साठी? 155 kilohertz. 455 kilohertz. Okay, so that point we have seen. So just a minute. बघा आता हे मिक्सर बघितलं आपण. मिक्सर मध्ये दोन टाइप आहेत, फ्रिक्वेन्सी मिक्सर आणि separately excited mixer. Out of that we have seen the frequency mixer. Then next tracking बघितलं आपण. Synchronization should be there between transmitter and receiver. For that, set of capacitors is placed at the receiver and that is called as the tracking process. AM detector type बघितले. AM detector म्हणजे this is the actual block which is converting the AM signal in the form of modulating signal. Okay. So envelope detector, त्याला दुसरं नाव आहे डायोड डिटेक्टर आणि रेक्टिफायर डिटेक्टर. हे दोन AM डिटेक्टर बघितले आपण. What is the difference between that two detectors? Main difference काय दोन्ही मध्ये सांगा. What is the basic difference between that two detectors? Envelope detector and rectifier detector. What is the difference? Yes, give the answers. Simple questions I am asking. काय डिफरन्स आहे दोन्ही मध्ये? Tell the difference. Rectifier detector आणि सुपर हेटेरोडाइन सॉरी रेक्टिफायर डिटेक्टर आणि एनव्हलप डिटेक्टर ह्या दोन मध्ये काय डिफरन्स आहे? Yes. Shivani, what is the difference between that rectifier detector and envelope detector? My voice is audible or not? मध्ये RC नेटवर्क आहे आणि सेकंड मध्ये LPF ब्लॉक ऍड केलेले. याच्यामध्ये ऍडिशनली लो पास फिल्टर यूज केल्यामुळे काय होतं, मॉड्युलेटिंग सिग्नल जो आहे त्याची परत फिल्टर इफिशियन्सी वाढते आणि एक्झॅक्टली प्युअर मॉड्युलेटिंग फॉर्म मधला सिग्नल आपल्याला आउटपुटला मिळतो. ओके, सो दिस ऑल पॉइंट्स वी हॅव सीन अँड लास्ट लेक्चर वी हॅव कम्प्लीटेड दिस पॉइंट, डिमॉड्युलेशन ऑफ DSBSC सिग्नल. सो आय विल जस्ट क्विकली रिवाइज दॅट. पहिली बेसिक स्टेप काय सांगा मला. आता आपण AM चं डिमॉड्युलेशन बघितलं. बेसिक पॉइंट्स लक्षात घ्या. हा जो AM डिटेक्टर आहे म्हणजे रेक्टिफायर असू द्या किंवा एनव्हलप डिटेक्टर असू द्या, त्याच्यामध्ये इनपुटला असणारा सिग्नल हा प्युअर AM मधला आहे. वॉट एव्हर इनपुट सिग्नल यू आर सीइंग हिअर दॅट इज AM सिग्नल विच इज इन बेसिक फॉर्म विच कन्सिस्ट ऑफ अप्पर साइड बँड, लोअर साइड बँड अँड कॅरियर सिग्नल. पण आता पुढचा पॉइंट जो आपण बघतोय तो आहे कुठला, डिमॉड्युलेशन ऑफ DSBSC सिग्नल. मग आता दोन सिग्नल मध्ये काय बेसिक डिफरन्स आहे सांगा मला. AM आणि DSBSC ह्याच्यामध्ये मेन डिफरन्स काय? व्हॉट इज द मेन डिफरन्स बिटवीन AM सिग्नल अँड DSBSC सिग्नल? काय डिफरन्स आहे दोन्ही मध्ये? कॅरियर रिमूव्ह करतो आणि DSBSC मध्ये कॅरियर ऍड करतो. Yes, correct. First difference we have to understand, AM is having presence of carrier whereas DSBSC signal is not having carrier signal. त्यामुळं AM डिटेक्टर आपण यूज करू शकतो DSBSC च्या डिमॉड्युलेशन साठी. पण पहिल्यांदा काय करावं लागेल, त्याला DSBSC सिग्नलला आपल्याला AM मध्ये कन्वर्ट करावं लागेल.
always remember, whenever you are considering demodulation of DSBSC or SSBSC signal, in that case you have to understand that whatever you have subtracted at the time of transmission for that signal, same things you have to add first at the receiver. म्हणजे AM ला DSBSC मध्ये कन्वर्ट करण्यासाठी आपण ट्रान्समीटरला काय केलंय, AM मधून कॅरियर मायनस केला आणि त्याचं DSBSC मध्ये कन्वर्जन केलं. Exact reverse process we have to do at the receiver. In DSBSC, first we have to add the carrier component, and when you will add the carrier component in DSBSC signal, it will be converted in which form? कशामध्ये कन्वर्जन होईल त्याचं? DSBSC मध्ये कॅरियर ऍड केल्यावरती कशामध्ये कन्वर्जन होईल? Yes, when you will add carrier in DSBSC signal, it will be converted in which form? Original AM. Original AM. आणि त्या ओरिजिनल AM च्या पुढे तुम्ही आयदर AM डिटेक्टर वापरू शकता किंवा इथे जे सर्किट आपण बघितलंय त्याच्यामध्ये काय वापरलेलं आहे, लो पास फिल्टर यूज केलेला आहे आणि बाय युजिंग दॅट यू कॅन कन्वर्ट दिस AM इन द मॉड्युलेटिंग सिग्नल फॉर्म. मग जो कॅरियर आपण मायनस केला ट्रान्समीटर मध्ये, सेम कॅरियर आपल्याला ऍड करायला पाहिजे रिसिव्हर मध्ये. दॅट यू अंडरस्टँड. समजा कॅरियर आपला आहे 1 मेगाहर्ट्जचा, जो आपण मायनस केलाय ट्रान्समीटर मध्ये, आणि जर आपण रिसिव्हरच्या इथं हा ब्लॉक आहे ना, इथं कॅरियर आपण ऍड करतो, मग तो जर 2 मेगाहर्ट्जचा असेल तर वेदर इट विल गिव्ह द करेक्ट आउटपुट. If carrier at transmitter is different and carrier at receiver is different, whether you will get the proper output in that case? No. No. So whatever carrier you have subtracted in transmitter, same carrier should be added in the receiver, and it is done. That's why it is called as the synchronous detection method, or it is also called as the synchronization method. So this point already we have seen, but this is basic concept, so I am repeating. मग आता इथं बघा ब्लॉक डायग्राम बघितले आपण. हा काय आहे, पहिला इनपुट सिग्नल DSBSC. DSBSC चा डिमॉड्युलेशन बघतोय आपण, त्यामुळे पहिला बेसिक इनपुट सिग्नल आहे ऑब्वियसली DSBSC सिग्नल. देन इन दॅट DSBSC वी हॅव टू ऍड कॅरियर, आणि तो कॅरियर कुठे जनरेट होतो, इथं लोकल ऑसिलेटर. रिमेंबर दॅट लोकल ऑसिलेटर इज द ब्लॉक in which frequency किती क्रिएट करायची, that is decided by the user. त्यामुळे whenever frequency adjustments are required, at that time we are using the local oscillator. आता इथं जो लोकल ऑसिलेटर आपण यूज केलाय, कुठल्या सिग्नल जनरेशन साठी यूज केलाय सांगा? कुठला सिग्नल जनरेट होणार ह्या लोकल ऑसिलेटर मधून? Carrier. Carrier. Okay. So carrier is generated in this local oscillator, and that carrier it is added in the DSBSC signal. मग इथं प्रोडक्ट मॉड्युलेटर यूज केलेलं आहे, त्याला दोन इनपुट दिलेत, एक आहे DSBSC आणि दुसरा आहे कॅरियर. ओके, सो इट इज गिविंग द आउटपुट ॲज सपोज DSBSC signal is noted by S of t and carrier it is noted by C of t. मग ह्याचा आउटपुट काय मिळतं आपल्याला प्रोडक्ट मॉड्युलेटरचं? V of t is equal to S of t into C of t, and this will give you the pure AM signal. मग हा एकदा का आपल्याला प्युअर AM सिग्नल मिळाला की त्याच्या पुढे इथं लो पास फिल्टर यूज केलाय. लो पास फिल्टर जो यूज केलेला आहे दॅट इज हॅव्हिंग द फ्रिक्वेन्सी इक्वल टू, किंवा त्याची फ्रिक्वेन्सी आपल्या मॉड्युलेटिंग सिग्नल एवढी ऍडजस्ट केलेली आहे, त्यामुळं इथं AM सिग्नल ह्याच्यातून पास केला की दॅट इज कन्वर्टेड इन द फॉर्म ऑफ अवर मॉड्युलेटिंग सिग्नल. समजा मॉड्युलेटिंग सिग्नलची फ्रिक्वेन्सी 1 किलोहर्ट्ज आहे, तर ह्या लो पास फिल्टरची फ्रिक्वेन्सी सुद्धा किती ऍडजस्ट केलेली असणार आहे त्या केसमध्ये? इट विल बी ऍडजस्टेड सेम ॲज दॅट ऑफ द अवर मॉड्युलेटिंग सिग्नल्स फ्रिक्वेन्सी, अँड देन इट इज converted in the form of original modulating signal. Okay, so are you getting this?
Yes or no? Yes, ma'am. So this is the concept of this DSBSC demodulation. So I hope it is clear. एक फक्त इक्वेशन याच्यामध्ये लिहिलेलं आहे. मग नेक्स्ट आहे आता SSBSC डिटेक्शन. आता SSBSC डिटेक्शन मध्ये काय करावं लागेल सांगा मला. What we need to do in the SSBSC detection? काय करावं लागेल SSBSC डिटेक्शन मध्ये आपल्याला? साइड बँड ऍड करायचं. साइड बँड ऍड करायचा आणि दुसरा काय? SSBSC मध्ये साइड बँड ऍड केला की तो DSBSC मध्ये कन्वर्ट होईल. त्या DSBSC मध्ये आपल्याला काय ऍड करावं लागेल परत? कॅरियर ऍड करावं लागेल. सो दॅट इट विल बी कन्वर्टेड इन द फॉर्म ऑफ this AM signal. Are you getting the concept? लक्षात येते का? Yes or no? Yes, ma'am. SSBSC मध्ये पहिल्यांदा साइड बँड ऍड करायचा. समजा अप्पर साइड बँड आपण सप्रेस केलं असेल तर SSBSC मध्ये अप्पर साइड बँड ऍड करायचा म्हणजे त्याचं कन्वर्जन होईल DSBSC मध्ये. DSBSC मध्ये परत आपण कॅरियर ऍड केला की त्याचं कन्वर्जन होईल प्युअर AM मध्ये. अँड व्हेन इट इज कन्वर्टेड इन द प्युअर AM फॉर्म. जी सेम मेथड आपण इथं वापरली. जसं इथं लो पास फिल्टर यूज केला तसं इथं याच्या पुढे लो पास फिल्टर यूज करायचा. इट इज कन्वर्टेड इन द फॉर्म ऑफ मॉड्युलेटिंग सिग्नल. ओके. So same concept it is here. So we will see the block diagram first. Let us see. This is SSBSC signal. It is given as the symbol as S1 of T. SSBSC signal is given as S1 of T. त्याच्यामध्ये आपण लोकल ऑसिलेटर यूज करून जो काही आपला साइड बँड सप्रेस केलेला आहे तो सेम साइड बँड जनरेट करायचा. तो ह्या SSBSC मध्ये ऍड करायचा. सो यू विल गेट दोन प्रोडक्ट मॉड्युलेटर इथे यूज करायला लागतील आपल्याला. लेट अस से दिस इज प्रोडक्ट मॉड्युलेटर 1. So what you will get at the output of product modulator 1? DSBSC signal. DSBSC signal मध्ये आपण जर कॅरियर ऍड केला तर त्या DSBSC चं कन्वर्जन कशामध्ये होईल आपल्याला मिळेल? We will get it in the form of AM signal. It is passed through low pass filter and we get the original modulating signal at the output. This is the concept of this SSBSC demodulator circuit. आता S1 of T हा जर अप्पर साइड बँड असेल किंवा लोअर साइड बँड असेल कुठलाच असेल ना त्यामुळं हा झाला S1 of T. हा झाला इथला X of T. This output it is nothing but S2 of T. So how we will get? S2 of T is equal to S1 of T convolution with X of T. Here we will get DSBSC signal. मग हे जे आउटपुट आहे AM. So AM of T it will be here. AM of T is equal to काय येईल? S2 of T this one म्हणजेच DSBSC signal S2 of T multiplied by C of T. That will give us the AM signal. So this is the demodulation of SSBSC signal. Are you getting this? याच्या पुढे काय केलंय परत? लो पास फिल्टर यूज केलाय. या लो पास फिल्टरची फ्रिक्वेन्सी कशी ऍडजस्ट केली असणार आहे? In what way the frequency might have been adjusted for this low pass filter? कशी ऍडजस्ट केलेली असणार आहे फ्रिक्वेन्सी याची सांगा मला लो पास फिल्टरची. कशी एवढी असेल लो पास फिल्टरची फ्रिक्वेन्सी? कुठल्या लोअर रेंज ऑफ फ्रिक्वेन्सी. लोअर रेंज ऑफ फ्रिक्वेन्सी. येस दॅट इज करेक्ट. बट ह्याच्या आउटपुटला आपल्याला मॉड्युलेटिंग सिग्नल पाहिजे आहे. म्हणजे मॉड्युलेटिंग सिग्नलची फ्रिक्वेन्सी 1 kHz असेल तर ह्याची फ्रिक्वेन्सी आपण तेवढीच सेट केलेली असणार आहे. व्हॉट एव्हर इज फ्रिक्वेन्सी ऑफ मॉड्युलेटिंग सिग्नल सेम फ्रिक्वेन्सी विल बी सेट फॉर दिस लो पास फिल्टर. आणि ह्या लो पास फिल्टरच्या आउटपुटला आपल्याला मॉड्युलेटिंग सिग्नल मिळतो. ओके. दिस इज द कन्सेप्ट ऑफ डिमॉड्युलेशन ऑफ SSBSC signal. Okay.
So are you clear with AM detector, DS based detector and SS based detector? Understood? Yes, ma'am. Okay. Then now, so if you see the syllabus of this chapter, I will just tell you. Block diagram, we have seen TRF receiver, super heterodyne receiver, dual conversion, super heterodyne receiver. हा पॉइंट एक आपला राहिला होता, concept of series and parallel resonant circuit for bandwidth and selectivity. Okay, so why this point was remaining? कारण हे आपण आधी परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स बघितल्या होत्या. हे कन्सेप्ट ऑफ सिरीज आणि पॅरलल रेझोनंट सर्किट समजण्यासाठी आधी तुम्हाला परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स समजणं गरजेचं आहे. ओके, सो वी हॅव सीन दॅट पॉइंट फर्स्ट, परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स. नंतर ट्रॅकिंग मिक्सर, AM डिटेक्टर, एनवलप डिटेक्टर, demodulation of DS-BSC signal and demodulation of SS-BSC signal. Okay, so that method जे आपण DS-BSC आणि SS-BSC च्या demodulation चे बघितल्या, those are known as the synchronous method, or that is also known by the name as envelope detection methods. Okay, so now one point it is remaining from this chapter, that is concept of series and parallel resonant circuit for bandwidth and selectivity. Okay, so before going to that point, let me first ask, are you clear with what are points we have seen up till now? Are you clear with the points whatever we have seen up till now? काय अडचण आहे का कुठल्या पॉइंट मध्ये? कुठला पॉइंट रिपीट करायचा आहे का? No, ma'am. Okay, so we will see this point, concept of series and parallel resonant circuit for bandwidth and selectivity. ऑलरेडी तुम्हाला तो NTM मध्ये पॉइंट असणार आहे. झालाय का? रेझोनन्सचा पॉइंट झालाय तुम्हाला? Yes, ma'am. झालं. काय असतो रेझोनन्सचा कन्सेप्ट सांगा मला. रेझोनन्स सर्किट आपण कशासाठी यूज करतो? Okay, but let me first tell you what is the relevance between resonant circuit with AM receiver. AM receiver मध्ये बेसिक फंक्शन आहे की आपल्याला मॉड्युलेटिंग सिग्नल त्यातून एक्सट्रॅक्ट करायचा आहे. That is first task in the AM receiver. Second task is the synchronization between the transmitter and receiver. That is second thing. आणि नंतर जे आपण परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स बघितल्या त्याच्यामध्ये सिलेक्टिव्हिटी ही एक कॅरेक्टरिस्टिक्स आपण बघितली. मग सिलेक्टिव्हिटीचा अर्थ काय आहे? AM रिसिव्हरची सिलेक्टिव्हिटी याचा अर्थ काय होतो? What is the meaning of selectivity of AM receiver? Selecting particular range of frequency. Yes, correct. जर आता AM ची फ्रिक्वेन्सी आपल्याला माहित असते, जेव्हा आपण AM ट्रान्समीटर मध्ये AM सिग्नल जनरेट करतो तेव्हा AM सिग्नल मध्ये आपल्याला मॉड्युलेटिंग सिग्नलची फ्रिक्वेन्सी माहित असते, कॅरियरची फ्रिक्वेन्सी माहित असते. आणि AM सिग्नलची फ्रिक्वेन्सी ही कॅरियर सिग्नलच्या फ्रिक्वेन्सी एवढी सेम असते, कारण AM मध्ये फक्त एम्प्लिट्यूड चेंज होतं, फ्रिक्वेन्सी आणि फेज काय राहतात? कॉन्स्टंट राहतात. त्यामुळं आपल्याला AM सिग्नलची फ्रिक्वेन्सी माहिती आहे. सपोज 1 मेगाहर्ट्झ ही AM ची फ्रिक्वेन्सी आहे, तर रिसिव्हरला जेव्हा वेगवेगळ्या फ्रिक्वेन्सीचे सिग्नल इनपुटला मिळतात तेव्हा त्यांनी कुठल्या फ्रिक्वेन्सीचा सिग्नल फक्त सिलेक्ट करायला पाहिजे त्याच्यामधून सांगा मला. सपोज 1 मेगाहर्ट्झ, 2 मेगाहर्ट्झ, 10 मेगाहर्ट्झ, 100 किलोहर्ट्झ अशा वेगवेगळ्या फ्रिक्वेन्सीचे सिग्नल AM रिसिव्हरला मिळाले, तर त्यातला कुठला सिग्नल त्यांनी सिलेक्ट करायला पाहिजे आउट ऑफ दॅट 3-4 फ्रिक्वेन्सी सिग्नल्स? Which frequency signal it should select first? Are you getting the question? Very simple question I am asking. कुठल्या फ्रिक्वेन्सीचं सिग्नल सिलेक्ट करायला पाहिजे त्यांनी सांगा सृष्टी.
ज्या रेंजची फ्रिक्वेन्सी सिलेक्ट केली आपण आउटपुटसाठी ते. बरोबर आहे. 1 मेगाहर्ट्ज जो काय आपण एएमची फ्रिक्वेन्सी सिग्नल आपण ट्रान्समिट केलाय. सेम फ्रिक्वेन्सी सिग्नल शुड बी सिलेक्टेड बाय द रिसिव्हर अँड दॅट प्रॉपर्टी इट इज कॉल्ड ॲज द सिलेक्टिव्हिटी. मग एएम रिसिव्हरमध्ये सिलेक्टिव्हिटी हा इम्पॉर्टंट पॅरामीटर आहे आणि त्या रिसिव्हरची सिलेक्टिव्हिटी वाढवण्यासाठी आपण रेझोनंट सर्किट एएम रिसिव्हरमध्ये यूज करतो. हा पहिला कन्सेप्ट तुम्ही लक्षात घ्या. Okay, so I will write here to understand the relevance. Okay, so just go on next page. AM receiver. AM receiver मध्ये selectivity is important. Selectivity म्हणजे काय ते बघितले आपण आता. I will not write there. Selectivity is important performance parameter of AM receiver and to increase the selectivity of AM receiver, we increase the selectivity of AM receiver and to increase its performance we are using the resonant circuit in the AM receiver. Okay, that is the basic concept behind using this resonant circuit in the AM receiver. वेगवेगळ्या strategies आपण apply करत असतो. For example, tuning capacitors are used in the AM receiver. Tracking process it is used in the AM receiver. The intention behind all these things, it is what? To make the circuit more effective or to make the circuit more selective. मग अजून एक स्ट्रॅटेजी कुठली आहे त्या सर्किटला जास्त सिलेक्टिव्ह बनवण्यासाठी? That is we are using the resonant circuit at the AM receiver. To increase the selectivity as well as to increase the bandwidth of the AM receiver. Okay, so same it is given here. In AM receiver, to achieve the expected bandwidth and expected selectivity of receiver, in AM to receive the or AM receiver to achieve expected bandwidth selectivity and band. Okay, so there is some mistake in this sentence. I will just say, or the concept is that की AM रिसिव्हरची बँडविड्थ रेंज चांगली असण्यासाठी आणि त्याची सिलेक्टिव्हिटी जास्त असण्यासाठी त्याच्यामध्ये some mechanisms are required. And to increase the selectivity, tuning circuits are used in the AM receiver. And for this tuning purpose, we are using the resonant circuit mainly. Tuning साठी वेगवेगळ्या methods use केल्या जातात. Out of that, using this resonant circuit is the main method for tuning in the AM receiver. मग resonant circuit मध्ये दोन टाइप आहेत. Series resonant circuit and parallel resonant circuit. आधी हे बॅकग्राऊंड घेणं आपल्याला इम्पॉर्टंट आहे because we are not supposed here to see in detail how the series resonant circuit works or how the parallel resonant circuit works. That is already there in the entire subject. Here the important thing is you have to understand the relevance between the resonant circuit and our AM receiver. काय संबंध आहे दोन्हीचा सांगा मला. आता मी जे एक्सप्लेन केलं ते का आपल्याला रेझोनंट सर्किट एएम रिसिव्हर मध्ये यूज करावं लागतं? कशासाठी यूज करतो आपण? गिव द आन्सर. येस ऐश्वर्या, काय यूज करतो आपण? पॅरलल सिरीज कुठलेही असू दे रेझोनंट सर्किट, ते नंतर बघू आपण. आधी सांगा मला की रेझोनंट सर्किट एएम रिसिव्हर मध्ये काय यूज करतो? ऐश्वर्या, ज्ञानेश्वरी, Amar. See, if you are not giving answers, I am going to mark your absentee hereafter. Why we use resonant circuit in AM receiver? Main part of the task. Your voice is not audible. You are not talking at all. I don't. काय यूज करायला लागतं रेझोनंट सर्किट एएम रिसिव्हर मध्ये? ज्ञानेश्वरी, आर यू देअर? प्राजक्ता कांबळे,
सुप्रिया, वैष्णवी, okay, so for tuning it, okay, that is correct, but what about the others whom I am asking the question? Give the answer. See, this is last chance I am giving. Hereafter, if I am asking a question and you are not responding, at least I don't know or what you have to tell. If you are not responding, means you are not attending the lecture properly. In that case, I will mark your absentee. Okay. So, to increase the selectivity, to increase the bandwidth of the receiver, synchronization is required. Tuning circuit we are using in the receiver, and that tuning मध्ये mainly आपण resonant circuit use करतो. Okay, that is the relevance. Now we will see the some parameters related to the resonant circuit. Okay, so there are two types of the resonant circuit, series and parallel resonant circuit. Okay, इथं काही ते diagram काढणं वगैरे expected नाही. Just few parameters we will write related to the resonant circuit. The factor related to selectivity in resonant circuit is given by. आता resonant circuit चे बरेच डिटेल्स आहेत, पण resonant circuit मध्ये मेनली जो Q फॅक्टर असतो, त्या Q फॅक्टर वरून त्या AM receiver ची selectivity डिसाइड होते. So what is the formula for Q factor of a resonant circuit? Q factor is equal to 1 by R into square root of L by C. Q factor is equal to 1 by R into square root of L by C. Okay, so if I show you some resonant circuit, कुठे असतात मेन पॅरामीटर सांगा मला रेझोनंट सर्किट मध्ये. तुम्ही स्टडी केलंय ते डिप्लोमा मध्ये पण झालं असणार आहे, आपल्या एनटीए मध्ये सुद्धा झालेलं असणार आहे. सांगा मला कुठले टाईप आहेत मेन रेझोनंट सर्किटचे, सिरीज आणि पॅरलल. कुठले काय यूज करतो आपण त्याच्यामध्ये कंपोनंट. माझा आवाज येतो का व्यवस्थित? येस मॅम. येस सृष्टी. ओके, just a minute, there is some range issue. Yes ma'am. Okay, I will just check. Here it is not showing, so I thought whether it is range issue or what. Tell me, which component mainly used in the resonant circuit? काय काय यूज करतो आपण त्याच्यामध्ये? RLC. Okay, so that's why. Just a minute. Okay, it is not opening. So, RLC, that are the three main components used in the resonant circuit. मग त्या तिन्हीच्या व्हॅल्यू वरून त्या रेझोनंट सर्किटचा Q फॅक्टर एक डिफाइन केला जातो. सो द फॉर्म्युला फॉर Q फॅक्टर इज Q इज इक्वल टू 1 बाय R इंटू स्क्वेअर रूट ऑफ L बाय C. जेव्हा त्या सर्किटचा Q फॅक्टर जास्त असतो तेव्हा सर्किट इज मोर सिलेक्टिव्ह. When the Q factor is more, in that case the circuit is more selective. So that is one thing here you have to remember. And another thing, so consider series resonant circuit. Series resonant circuit मध्ये XL is given by 2 pi FL, S is equal to 1 by 2 pi FC, and at resonant frequency ते resonance चा इथं पुढे डिस्क्रिप्शन दिलेलं आहे थोडंसं. Okay, so we already are knowing the equation for resonant frequency. It is given by
1/2π स्क्वेअर रूट ऑफ LC. हे इक्वेशन कशावरून काढलं जातं? रेझोनंट फ्रिक्वेन्सीला काय होतं, एक्सएल आणि एक्ससीच्या व्हॅल्यू सेम असतात. कॅपॅसिटन्स आणि इंडक्टन्स. XL is given by 2π FL, XC is equal to 2π FC. So at resonant frequency, both the two values are same. So from that we can get the formula for resonant frequency as resonant frequency is equal to 1/2π square root of LC. Okay, so this much description if you write about this resonant frequency, then also it is sufficient. Okay. So in AM receiver, FR will be set based on our requirement of receiver frequency. मग ज्या frequency values आपल्याला receiverला सिलेक्ट करायच्या तेवढ्या frequency एवढी resonant frequency AM receiver मध्ये सिलेक्ट केली जाते. Okay, so based on value of L and C, we can fix the resonant circuit frequency. मग समजा आपला AM receiver मध्ये आपल्याला 1 किलोहर्ट्जचा सिग्नल डिटेक्ट करायचा आहे. मग ही रेझोनंट फ्रिक्वेन्सी त्या सर्किटची किती सेट करणार आपण? 1 किलोहर्ट्ज. समजा मॉड्युलेटिंग सिग्नलची व्हॅल्यू फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू 2 किलोहर्ट्ज असेल तर ही रेझोनंट फ्रिक्वेन्सी आपण किती सिलेक्ट करणार रिसिव्हर मधल्या सर्किटची? 2 किलोहर्ट्ज. म्हणजे थोडक्यात काय की सर्किट AM रिसिव्हरला जास्त सिलेक्टिव्ह बनवण्यासाठी त्याच्यामध्ये जे कुठलंही रेझोनंट सर्किट आपण यूज करू, सिरीज असू दे किंवा पॅरलल असू दे, दॅट डझंट मॅटर हिअर, बट त्या रेझोनंट सर्किटची रेझोनंट फ्रिक्वेन्सी आपण किती ठेवायला पाहिजे सांगा? किती ठेवायला पाहिजे त्या सर्किटची रेझोनंट फ्रिक्वेन्सी? कुठल्या फ्रिक्वेन्सी एवढी असेल रेझोनंट फ्रिक्वेन्सी? Yes, 1K, because I have given the example of 1 kilohertz. But if modulating signals frequency is different, here also the AM receiver मधल्या resonant circuit ची resonant frequency आपण तेवढीच ठेवणार. Okay, so that is the concept of the resonant frequency here. Okay, so this is the concept. So once again I will repeat. Resonant circuit हा AM receiver मध्ये, just a minute. रेझोनंट सर्किट हा AM रिसिव्हर मध्ये यूज केला जाणारा इम्पॉर्टंट पार्ट आहे. ओके, सो व्हाय वी यूज द रेझोनंट सर्किट इन द AM रिसिव्हर? काय यूज करतो आपण रेझोनंट सर्किट? कारण AM रिसिव्हर मध्ये त्याचा सिलेक्टिव्हिटी हा इम्पॉर्टंट पॅरामीटर आहे. मग टू इन्क्रीज द सिलेक्टिव्हिटी ऑफ द AM रिसिव्हर वी आर युजिंग द रेझोनंट सर्किट. दॅट फर्स्ट थिंग यू हॅव टू राईट. मग रेझोनंट सर्किट मध्ये दोन टाइप आहेत परत, सिरीज रेझोनंट आणि पॅरलल रेझोनंट सर्किट. सो बेस्ड ऑन आवर रिक्वायरमेंट अँड सर्किट वी कॅन यूज एनी फ्रॉम दॅट, आयदर पॅरलल ऑर सिरीज. देन सो सी हियर यू कॅन सी दिस डायग्राम. सो दिस इज द रेझोनंट सर्किट. ओके, सो इफ यू हॅव टू सी series resonant circuit. So this is the series one. These are the series resonant circuit where these three components are connected in the series. Okay, and if you have to see for parallel also, that also you can see. This is the parallel resonant circuit. So based on our requirement, we can select any circuit. Then कुठल्या पॅरामीटर वरती सिलेक्टिव्हिटी डिपेंड असते AM रिसिव्हरची? रेझोनंट सर्किट मधल्या कुठला पॅरामीटर डिसाइड करतो रिसिव्हरची सिलेक्टिव्हिटी? That also we have seen. Which is that parameter which is the selectivity of AM receiver? Q factor. Q factor. रेझोनंट सर्किटचा Q फॅक्टर हा AM रिसिव्हरची सिलेक्टिव्हिटी डिसाइड करतो. Q factor it is given by 1/R into square root of L/C. जर ह्या Q factor ची व्हॅल्यू जास्त असेल तर त्या रिसिव्हरची सिलेक्टिव्हिटी जास्त आहे. सिलेक्टिव्हिटी जास्त आहे म्हणजे तो रिक्वायर्ड सिग्नल फक्त सिलेक्ट करणार. मग
one more point you have to keep in mind that for making the circuit more selective, whatever is the resonant frequency of that resonant circuit, that resonant frequency should be same as our modulating signals frequency, which we have to recover at the receiver part. Okay, so these are the things that you have to write related to this point. And one more thing, equation you can write here. XL is equal to 2 pi FL, XC is equal to 1 by 2 pi XC. At resonant frequency, XL becomes equal to XC. And in that case, this resonant frequency it is given as FR is equal to 1 by 2 pi square root of LC. Okay, so this is about this resonant circuit for the selective. Okay, so if you have to see the more explanation about this, we will see on internet. Resonant circuit for AM selectivity. If you put like this. So selectivity is the measure for performance of radio receiver to respond only to the radio signal it is tuned and reject the other frequency signal. Okay, so that we have already seen. बघा ते त्याच्याशी रिलेटेड ते पॉइंट येतात तुम्ही जर नेटवरती बघितलं तर. Okay. Example of application of resonant circuit is the selection of AM radio stations by the radio receiver. The selectivity of the tuning must be high enough to discriminate strongly against stations and above and below the carrier frequency. So whatever are these resonant circuits, those are used in the AM receiver to increase its selectivity and to provide the high bandwidth range. Okay, so that is the concept of this point. So are you clear with this? Are you clear with this point? Yes, ma'am. So here we are completing the chapter number 4. Okay, so whatever that one point it was remaining from third chapter, VSB, vestigial sideband आपला राहिलेला आहे. So that point also we will take after the discussion of assignment questions and MCQs, and then we will start with chapter number 5. So chapter number 5 it is lengthy. It will take some more lectures. So we will be able to complete the syllabus in time. Again, we can take revision of the important points and more focus we can give on MCQs. Okay. So now, is it clear? Fourth chapter. सगळेच पॉइंट याच्यातले इम्पॉर्टंट आहेत. रेडिओ रिसिव्हरचे 2 टाईप, परफॉर्मन्स कॅरेक्टरिस्टिक्स, मिक्सर. ट्रॅकिंग वरती काही जास्त क्वेश्चन विचारला जात नाही. मिक्सर, एएम डिटेक्टरचे 2 टाईप बघितले आपण, रेक्टिफाईड डिटेक्टर, एन्व्हलप डिटेक्टर, डिमॉड्युलेशन ऑफ DSPSC, डिमॉड्युलेशन ऑफ SSPSC, and last point we have seen the concept of series and parallel resonance circuit for bandwidth and selectivity. Okay, so are you clear with this chapter? Any doubt? Shall we start with assignment questions and MCQs discussions? आता एक्सपेरिमेंटचं रायटअप कसं करायचं आहे तुम्हाला समजलं आहे सगळ्यांना? I have explained it day before yesterday. Are you clear with how to write the write-up for the experiment? काही डाऊट असेल तर विचारा आता. लिंक I will provide you for submitting it. पण तुम्ही ते एक पेजचं रायटअप तुमच्याकडे रेडी ठेवा, म्हणजे तुमची परत सबमिशनला इन्व्हेस्ट गडबड होणार नाही, बिकॉज यू आर हॅव्हिंग लेस टाइम. लक्षात आलं तर रायटअप मध्ये काय काय लिहायचं ते. Either say yes, no. Miss Srushti, you are present for the practical on Wednesday? Yes, ma'am. So are you clear with that? Yes. Title, aim, objective, equipment. Then Yes, ma'am. theory फक्त एका पॅराग्राफ मध्ये लिहा. ब्लॉक डायग्राम आता जर आपल्या मॅटलॅबचे आहेत त्यामुळे ती जी डायग्राम आपण बिल्ड केली ती डायग्राम एक येईल. त्यानंतर ऑब्झर्वेशन्स इफ ॲप्लिकेबल अँड ग्राफ यू हॅव टू ड्रॉ.
and last one it is conclusion. ओके, प्रत्येक पेजवरती तुमचं नाव पाहिजे, तुमचा रोल नंबर पाहिजे, जे काही तुम्ही अपलोड कराल ते सुद्धा PDF फॉर्ममध्येच अपलोड होईल तिथं. ओके, सो ॲट लास्ट आय विल प्रोव्हाइड वन लिंक ज्याच्यामध्ये एक्सपेरिमेंट 1 एक्सपेरिमेंट 2 असं दिलेलं असेल. ओके, सो आय विल डिस्कस and I will decide what to do, but at least you keep that things with you ready. Write up you keep with you. Okay, so now we will discuss the assignment questions for this chapter. Okay, so first question it is, what is super heterodyne principle? With the block diagram explain the super heterodyne receiver. So we have to see here the super heterodyne receiver. Super heterodyne principle, can anyone tell what is the super heterodyne principle? Super heterodyne principle means what? Today's task, search for this question, super heterodyne principle, and I will ask it tomorrow. Super heterodyne principle म्हणजे काय ते बघा. And what is next part? With the help of block diagram explain the super heterodyne receiver. Block diagram काढायची super heterodyne receiver ची, त्याचं एक्सप्लेनेशन लिहायचं. त्याच्यामध्ये परत दोन टाइप आहेत, सिंगल कन्वर्जन आणि डबल कन्वर्जन. बोथ द टाइप्स यू राइट इन द assignment. Okay, then explain the concept of series and parallel resonance circuit for bandwidth and selectivity. Just now we have discussed that. All the things you write down. If you want, you can draw the diagram for series and parallel resonance circuit, no problem, but that is not compulsory. Bandwidth आणि selectivity increase करण्यासाठी आपण resonance circuit use करतो. Resonance circuit मधला 2 पॅरामीटर आहे, तो selectivity decide करतो. Write down the formula for Q factor and then explain the remaining things that you have to write. Then explain the AM detection using rectifier detector. So बघितले आपण rectifier detector ची diagram. It is using additionally the low pass filter. Whatever is this rectifier detector, that is using additionally low pass filter which is increasing the quality of modulating signal at the receiver. Okay, so this is the concept of this rectifier detector that you have to write. Then next question, with block diagram explain dual conversion super heterodyne receiver. It is repeated. तुम्ही जर इथं लिहिलं व्यवस्थित दोन्ही टाइप इन डिटेल मध्ये, तर इथं काय परत हा क्वेश्चन लिहायची गरज नाही. ओके, बट हिअर ॲट लिस्ट यू हॅव टू राईट इन डिटेल. दोन्हीचं एक्सप्लेनेशन तिथं प्रॉपरली लिहा. ओके, दॅट इज एक्सपेक्टेड. देन एक्सप्लेन TRF AM रिसिव्हर. हा पहिला पॉईंट आहे. TRF AM रिसिव्हरची डायग्राम आपण बघितली आहे. त्याच्यामध्ये मिक्सर यूज केला जातो का सांगा मला. वेदर वी आर युजिंग मिक्सर इन TRF रिसिव्हर? No, ma'am. No. Only RF amplifiers we are using. Okay, so that is the concept that you have to write. Then next question, explain image frequency rejection ratio. So what happens at image frequency? How we define the image frequency? काय होतं image frequency सांगा मला. What happens at image frequency? It is wanted or unwanted? Unwanted. Unwanted. Noise produce होतो. 2 frequency components outputला generate होतात. जेव्हा input frequency ही image frequency एवढी असते तेव्हा. What is the formula for image frequency? See, FSI is equal to FS plus 2FI. Yes, FS plus 2FI. मग ही फ्रिक्वेन्सी रिजेक्ट करायची रिसिव्हरची जी कॅपॅसिटी आहे त्याला म्हणतात इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्शन रेशो, अँड दॅट शुड हाय सो दॅट द AM. जेव्हा इमेज फ्रिक्वेन्सी रिजेक्शन रेशो कमी असतो तेव्हा
Hello. Okay, whether my voice was audible last 2 minutes because I was disconnected because of range issue. Assignment question discuss केले तेव्हा आवाज येत होता ना माझा तुम्हाला? No, ma'am. Up to what it was audible? Initial questions at least. किती क्वेश्चनला तुम्हाला माझा आवाज येत होता? असाइनमेंट क्वेश्चन मध्ये 7-8 क्वेश्चन्स आहेत असाइनमेंट मध्ये. At initially also it was not audible. एक्सप्लेन EMS फ्रिक्वेन्सी पर्यंत येत होता मॅम. Image frequency पर्यंत. Okay. So just a minute. So whatever are the remaining 2-3 questions that I will repeat tomorrow and we will discuss the MCQ. Okay. So you just type your number in the chat box and you can leave the meeting.